Programa Revista Lafaek ne'ebé ekipa CARE Internasionál prodús iha Timor-Leste hodi distribui ba eskola privadu no públiku sira iha territóriu hanesan edukasaun estra ida ba labarik no komunidade, tanba maioria labarik sira iha Timor-Leste seidauk asesu ba leitura sira, nune'e Revista Lafaek importante tebes hodi fasilita labarik sira aprende di'ak liután. Deklarasaun ne'e hato'o husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta hafoin partisipa no testemuña serimónia asinatura akordu estensaun kooperasaun programa Revista Lafaek entre CARE Internasionál ho Governu Nova Zelándia liuhusi nia embaixada iha Timor-Leste, iha Eskola Báziku Filiál Tarasu, Railaco, Munisípiu Ermera. Serimónia ida asinatura ne'e, akordu entre Embaixada Nova Zelándia ho CARE, em que Nova Zelándia kontinua apoia tinan lima tan, 2022, 2027, ba Revista Lafaek. Revista Lafaek ne'e iha tinan 20 ona. Iha edisaun haat, oin seluk, balun ba komunidade, balun ba labarik sira. Ne'e para hanesan halo edukasaun estra, formasaun labarik sira-nian para kria be ábitu leitura. Tanba ita-nia populasaun, ita-nia labarik sira la iha asesu ba literatura, i la asesu ba leitura. I ne'e importante tebetebes para sira-nia edukasaun. I la'ós, i ne'e edukasaun mós kona-ba buat oioin hanesan meiu ambiente, kona-ba saúde, buat hotu-hotu. I ne'e duni ha'u agradese CARE International, agradese Nova Zelándia ne'ebé apoia programa ne'e. Nova Zelándia programa barak iha Timor-Leste, iha programa oioin, i CARE mós nia atividade barak iha Timor-Leste. Iha fatin hanesan, Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu, Armindo Maia, relembra katak Revista Lafaek ne'e mosu iha primeiru governu konstitusionál, iha mandatu nu'udar ministru iha tempu ne'ebá, no ohin loron eziste tinan 20 ona. Ezisténsia Revista Lafaek útil duni, tanba konteúdu sira serve duni ba labarik sira hodi aprende, no mós ba mestre sira hanorin iha atividade letiva sira. Ohin, depois de tinan 20, fila fali mai iha ne'e atu bele testemuña ba asina kontratu estensaun ba Revista Lafaek. Finansiamentu husi Governu Nova Zelándia, implementa husi CARE Internasionál, ba tinan lima tan. Tanba saida maka Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika mós marka prezensa iha ne'e, ha'u mós marka prezensa iha ne'e, tanba ita haree katak Revista Lafaek ne'e iha ninia utilidade, ker ba labarik sira, ne'e mós mestre sira, komunidade sira, sira barak mak lee Revista Lafaek ne'e, i nia konteúdu, hanesan imi hotu hatene, katak serve duni ba labarik sira, ne'e mós ba mestre sira. Ezekutivu ne'e relata katak tuir peskiza ne'ebé hala'o husi Early Grade Reading Assessment ka EGRA, iha tinan 2017 no 2018, hatudu kapasidade labarik sira-nian ba lee ne'e ki'ik tebes. Nune'e ho Revista Lafaek ne'ebé prodús husi CARE, konsege eleva labarik sira-nia leitura husi 5% to'o 10.